Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr bae yawqha navluf dawqshawq puq ma lawr. Nyiq sanq nan ngar yashir taf nar, aqjox ghae paq nga laer. Nyiq sanq nan aqduimaf shir nar, yashir laer siqnya lawnmr-aq, aqduimaf aqjox janr paq nga, aqjox ghae paq nga laer aqduimaf sharnoeq haw ma laf, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Tiqghaq lawr nav sharnoeq haw paq, hawr nae tiqghaq lawr nav maqsharnoeq ni jawr-eu paq. Nar iqnan Jarlif heugar lafkhoer tafler-awr nae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lor-e. Aqduimaf zarzir yashir, nyiq sanq yashir lawnmr-aq, aqjox ghae paq nga laer lor-e. Marha tavmar kanti laer kur-eu tsawrmyanr yaw-aer dov-eu tiq ghaq nae, aqyawf aqjox ngaeqtaq nga laer aer-eu taf nar, aqduimaf yawdaef daef-eu heu-aq, nyiq sanq shir-eu lof-aer daef jeq. Aerkhawf ni, yaqhiq tsawrganr dzaw lanq-eu paw nga laer-aq, tiqjawr-iq maqshir nya-eu tsawrhaq lof-aer dzawgeuf jeq lor-e. Dawqtsuif heu yaw-aer mar-aer muiq-awr yaw-aer mar-aer naf-eu dawqtsuif pyeuf mir-a lor-e. Aqduimaf yawdaef daef-eu heu nyiq sanq nan shir-a laer durler lof-aer, nyiq sanq nan shir lof-aer durler lof-aer yawdaef daef jeq. Aerkhawf ni dzawgeuf-eu pawdzer, yaqhiq tsawrganr dzaw lanq-eu pawdzer nga laer-aq, tiqjawr-iq maqshir-eu lof-aer yawdaef daef laer heulof-aer nga lor-e. Heu aqjeq-anr bae aerkeuv mawf nga laer aer-eu taf nar, iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae, aqduimaf-eu daef-eu zir-anr arpoeq taqhuiq-awr, arpoeq baw nga laer, aryaer huiq nga laer, heulof-aer taqhuiq-awr nae yawdaef-a daef nga lor-e. Aryamq-anr bae yawmuir paq-aer yanyaef yif taq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-eu zir-eu tiq ghae lar haeq taef-a. Iqnan nyiq sanq aqmyan nan shir-eu laer aqduimaf tiq ghaq maqaer nya. Teubaqda nae yawqjawr navluf laeqhmq dan taq-awr, yawmuiq paq-aer maqmuiq ni ghaq ni, khoerpaw mrpaw maqbyawq ghaq ni, iqnan aqduimaf marjawv ni yawmuiq muiq-aer daef-eu tsaq mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf tiqghaq lawr nar zir haw ngae, aqyawfmaf yawdaef daef aqjox daef nga aer taf nar, tiqjawr-eu maqshir tsawrhaq lof-aer daef nga. Yaqhiq tsawrganr paw dzaw-eu nar, nyiq sanq shir-eu lof-aer daef nga lor-e. Heughaq nae ngaeq gar tanqpov paw daef nga. Iqnan aqduimaf heulof ghae-eu baqda mirnae, aqduimaf yawdaef daef gar arpoeq maqtaqhuiq-ar, dzawgeuf-eu pawdzer jir ni yawbo sarlaer dzaw-eu baqdanae, aqduimaf-eu daefzir tiqjawr-iq maqhuiq maqmanr lar nya nga, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae, nyiq sanq nan shir-eu lof-aer, maqngeur nar teunae heu nae shir-eu maqsiq nya baqda mirnae, yanryanr-aer guvguv-aer, aqma aqda-anr yawzeu bawbaw-aer, yawqha dzer-aq yawqha yaqmiq-anr gaqgaq-aer, yawqha zaq-anr yawmuiq bosav bosav-aer yawdaef-a daef nga lor-e. Aqduimaf mirtsaq khoertav aryar khof arpar khof armuir khof daefnya maqngeur-a. Tiqhae lar-aer taef-a. Teumirnae heu tiqhae larkhaeq aryamq lafkhoer yawmuiq paq-aer daef-awr nae, Miqyaer-euq siqlyanq saer dovlarni, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq dovlarni, Miqyaer-anr yawmuiq muiq jan-anr nae, yawzeu bawbaw-aer daef beur laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer kurcaw mawf mir-a lor-e. Jarlif Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16, yawnyir 24 nae 28-aer keuvni nga. Aerkhawf ni ngar aqkaq pawdzer yawnyir 26 taef gui ma lor-e, yawtsuf tsuf laer. Heugar aqjox boftaq nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf zajir-eu khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq jirjeuq par anr ta. Aqgeu jeq bif-awr zeurkhof khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqpar zeurkhof geufnya mae jeq. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf zajir-eu khawf, aqdui ha saflar yasmq mir nar, yawqngaef mae jeq. Aqduimaf aqgeu jeq yur-awr nae, aqgeu jeq nae aqduimaf daefzir par khof ler nya nmr laer nga. Tiqjeq daefzir-anr bae maqpar khof nya. Teumirnae aqduimaf-eu zir nar arpoeq yawr-aer mar-aer baw nga laer heugar nae siqlar maeq lor-e. Ngar yawnyir 24 nae 28 lafkhoer keuvni heugar tiqdeuv tiqdeuv-aer irkaq ma lor-e. Khoernae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq bae aernaeq lor-e. Ngaq-anr bae cantae lar-eu taf nar, aqgeu aqmaqkaq ngaq-anr cantae-eu taf nar, yawqha-anr yawqha yabi baeq ler-awr, darkawv lafyaq baf-awr nae ya cantae-eu mae laer aer-eu mae lor-e. เอาชนะตัวเอง yawqha-anr yawqha baeq ler-eu, yawqha-anr yawqha baeq ler heu aqgeu jeq-anr bae aermawf nga aqyuif aqnyir deuq. Ghawqmya pov aqduimaf yawqha-anr yawqha maqbaeq ler-a. Yawqha nuima-anr maqbaeq ler-a. Yawqha nuima-anr bae maqnyaef cuf nya lor-e. Aqduimaf-euq mawf-eu geufmawf-eu jeq กิเลส, aqduimaf geufmawf-eu jeq-anr maqnyaef yif nya. Aqduimaf loq-eu aqduimaf khoerjeq-eu jeq geufmawf nya, khoerlof lof pyeufler mawf nya laer ghae-eu jeq-anr aqduimaf maqbaeq ler nya lor-e. Teumirnae Jarlif lafkhoer-eu gar boftaq aqduimaf geufmawf-eu jeq-anr yawqha yawqha ya baeq ler-a aernar, heugar bae baeq ler gar aertaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf khawf ni boftaq mae lor-e. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur siqnya-awr, Sanqpaq Yeqsur aryaer huiq nga laer siqnya lar-eu taf nar, aqyawf-aq อารมณ์ตาย laer nga. Aqyawf geufmawf-eu aqyawf nuikhanr khoer-aq saefdzae jir-awr nae, Miqyaer harbi ir mawf-eu, Miqyaer harbi pyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf ma laer aqyawf khoerlof-aer aer-eu mae lor-e. Aqduimaf sharnoeq-awr aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf zaq-aer ghae ngae, Aqduimaf aqgeujeq dzaq mawf nar dzaq maqnga laf. Puqcoer caf dzaq-eu, nymr dzaq ngar jeq yaerlir maqaer, aqjeq jeq lurtav lawr mae nuidur laer arsiq-eu arjeq kaqmur ghawqmur teu ghawqmya dzaq mae lor-e. Dzaq nar muiq mae laf. Sheuq-awq gar ka-ir, uqma-awq narlar, hawq maqdzaq mawf, ghawqmya jeq pyeuflar nya. Aerkhawf ni zaq teu-aq aqyawfmaf maeqshi jav-eu mawf-eu yawcoer nya laer noeq-eu khoer maqngeur-aq, yawqjeq-awr bae maqshar noeq-a lor-e. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf tsawrkhav khavlar-eu deuq nar, huiqlar-eu taf nar aqgeujeq dzaq-eu muiq-a, aqgeujeq dzaq arjeq dzaq dzeur nar maqmuiq-a, aqduimaf heulof-aer tserpav geuf nya mae. Tiqghaq lawr nar de. Aerkhawf tiqghaq lawr nar nymr keuvni dzaq-eu mae. Teumirnae tiqnan sar tiqnan mawrdo maqaer, turlar-eu maqngeur nar jawrsar maqdov pyeuflar-eu, bavghaq-anr pyeuflar-eu, khwamdan pyeuflar-eu, ghawqmya jeq heugar nae pyeuflar nya nga. Nar teu baqdanae iqnan aqduimaf dzaq-eu jeq-anr khawf ni huiqlar-eu deuq nar, heugar bae ya บังคับ nga yawqha yawqha ya seu dzaqpaq nga laf maqdzaqpaq nga laer ya sharnoeq sharnoeq-aer heulof yabi ghae nga aqduimaf huiqlar-eu baqda mirnae. Heulof durni, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq khoer nae yawdaef daef-eu jeq hawr nae iqnan Miqyaer-anr siqnya lar nae yawdaef daef-eu jeq khoer khawf ni maqya bi dur-ir ni yabi beugar nga aqyuif deuq. Lawr aqduimaf har ghae mawf-eu, har pyeuf mawf-eu, har daef mawf-eu lof-aer maqpar yadaef ni, yawqha-anr yawqha บังคับ-eu nyaef tsiq-eu khoer yabi siqnya nga lor-e. Miqyaer nae aqduimaf-euq nuima-anr bae bi uvlanr lawr. Miqyaer nae aqduimaf-euq nuinoeq-anr bae bi uvlanr nae, aqduimaf yawdaef daef-eu jeq teu, Miqyaer nuinoeq tsaq nuiha shir-eu jeq-anr dovlar nyani, aqduimaf yawdaef yadaef nga. Aqduimaf byawq-eu lof-aer, aqduimaf dzaq mawf-eu lof-aer, aqduimaf heulof-aer byawq gha mo gha dzaq yaef dawr yaef-eu maq heulof ghae taf nar, Miqyaer-euq seqlanq saer dovlar nya mae laf? Maqdovlar nya. Iqnan ngar dzaqnya dawrnya mae laf? Ngar khawf ni aqcawq lof-aer haqmae tsof-eu baqdanae, aqcawq lof-aer dzaqnya dawrnya mae lor-e. Aerkhawf ni ngar aqjeq mirnae maqdzaq maqdawr nga. Maqngeur nar aqduimaf aqjeq mirnae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga laer aer-eu taf nar, ghawqmya jeq aer ma dzaq dawr-eu jeq taef maqngeur, mr-eu shar-eu jeq jir ni, ghawqmya jeq maqya mr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq seqlanq saer dov-ar ni, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf yawdaef daef nya ni, yawqha-anr yawqha yabi baeq le mae aqyuif deuq. Yawqha nuima-anr yawqha ya cae-eu mae. Yawdoer deuq-awr ma yawmuiq ya cae-eu mae lor. Teumirnae aqcawq aer-eu, armir yawnav hawr nae armir yawpyur teu aqgeu mawr tsur dzaeq nga laer tov-aer narhaq jeq lor-e. Aqcawq tiq ghaq ma nar, tiq ghaq lawr nar yawpyur mawr tsur dzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Tiq ghaq lawr nar yawnav mawr tsur dzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq siqnya ma. Armir yawnav mawr nae yawpyur mawr aqgeu mawr tsur dzaeq nga laer, aqduimaf dzar bidzaq myaq dzaeq-eu mawr tsur dzaeq mae jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nawr yawpyur mawr bae bidzaq myaq nar, yawpyur mawr tsur dzaeq-eu mae. Nawr yawnav mawr bae bidzaq myaq dzaeq-eu nar, yawnav mawr tsur dzaeq-eu mae lor-e. Heulof durni iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu jeq khawf ni, aqduimaf yawzanr paw gaq-awr nae, yawzanr paw taef mr-eu taf nar, aqduimaf yawzanr khoer tiqnan sar tiqnan myaqlar, yawdoer maqmuiq-eu jeq iqbax tiqnan sar tiqnan myaqlar mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf yawpyur mawr lof-aer maqngeur nar yawmuiq jeq-anr bae nawr ghaq bif bif-aer khoergar bae laejae-awr khoergar bae bidzaq daef yawmuiq jeq mr-eu taf nar, iqnan aqduimaf aqjir ni yawmuiq pyeuflar mae lor-e. Yawbya tsawrhaq pyeuflar mae. Yawzanr khoer aqlawq lawr-aer byov-ir-eu mae. Teu baqdanae iqnan aqduimaf yawqha-anr yawqha บังคับ nae, yawqha-anr yawqha baeqler-eu nyani aqduimaf ya laejae nga laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. 25 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, aqgeu aqmaqkaq zir khoer bibuq-ir ma laer laejae-euq taf nar, khoerghaq zir yasmq mir mae jeq. Aerkhawf ni aqgeu aqmaqkaq ngaq-euq gharduq zir jir peuq-eu maqngeur nar shir peuq-eu taf nar, khoerghaq zir za mae laer boftaq nga lor-e. Aqgeu aqmaqkaq yawqha yawqha, ngar tsawrganr anr ma, ngar yawqjeq navluf siqnya ma, ngar-aq Miqyaer ma, ngar-aq Miqyaer maqghoe-awq ma, ngar Miqyaer maqlof, ngar yawqha yawqha cawba nya ma laer heulof-aer noeqnoeq-aer laejae-eu tsawrhaq nar, aqyawf arsaq saq-ir ngae, aqyawf yashir mae lor-e. Miqyaer nae cawba-euq jeq-anr aqyawf maqgeuf-eu taf nar, Miqyaer nae cawba-euq jeq-anr aqyawf maqloq nya laer noeq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur nae darkawq lafyaq-anr tafsaef khoer ngar maqloq nya laer noeq nar, yawqha yawqha cawba ma laer sharnoeq ngae, aqyawf-aq arsaq saq-ir ngae yashir mae lor-e. Teubaqdanae aqgeu aqmaqkaq laejae-awr nae ngar maqshir, ngar daef-ir nya ma laer noeq taf, khoerghaq yashir mae jeq. Aerkhawf ni aqgeu aqmaqkaq Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer jan-awr, ngaq-euq daefzir-aq Miqyaer lafkhoer jav ma laer, daef-eu shir-eu khawf Miqyaer lafkhoer jav ma laer noeqtsaev peuq-eu tsawrhaq deuq nar, arsaq saq-ir ngae tiqjawr, aqyawf-euq mawrdo tiqnan parya shir lawr khawf, aqyawf-euq daef saflar zir Miqyaer nae yajawr ler, mqmaq maqbyav zarzir za-eu mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae Miqyaer heulof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaqkhaer deuq-anr bae heulof ngaeqnaeq-eu baqdanae, arnan lawr, ghaqkhaer ghawqmya ghaq jir ni Sanqpaq Yeqsur gharduq gar murmur-aer, aqcawq nae uqduq bideuv tsaev, aqcawq nae darkawq lafyaq-anr khawf par bitaf, aqcawq nae bisaef ghawqmya bidiq bidae haqlo nae bibiq saef-eu maqaer, ghawqmya ghaq Miqyaer gharduq arsaq saq-ir nae keuvni gar mr-eu mae. Khoer baqdanae aqyawfmaf mirtsaq khoertav shir-eu khawf, aqyawfmaf Miqyaer lafkhoer nar guiqlanq ghawqmya za-awr, aqyawfmaf lafsawq ghawqmyani za-euq ghaqkhaer deuq pyeuf mae lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer gharduq gar mr ngae, aqduimaf ghaqdoer doer lar, aqduimaf shaqzanq jeq keuvle ngae, aqcawq nae ngaeqdoer-eu jeq-anr yadaq ngae, aqduimaf taqkhanqlanr lor-eq, nuima taqcawv. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf mae. 26 lafkhoer aqjox par boftaq nga aernar, mirtsaq khoertav jav yawqjeq navluf zajir-eu khawfni, aqduimaf-euq daefzir yasmq mirnae aqjeq gardanr coeq lar. Aqduimaf aqgeujeq yur-awr nae aqduimaf saflar par khofler nya-a laer nga lor-eq. Tiqjeq nae maqpar par khofler nya mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daef-eu zir heu-aq, arpoeq yaw-aer ma-aer baw nga. Ghawqmya ghaq aqgeujeq-a lafnyir paw jav-eu jeq-anr bae taef gaq-eu heugar bae aryaer taqhuiq-eu mae lor-eq. Khoer nae ba yaqguq tiq ghaq jawr-eu jeq, aqyawf smrmuiq yaw-aer ma-aer muiq nga. Navlo tiq mawr arpar muir nae gheur nae lor-eq, 10 ล้าน kawv-a nga 10 lam dzaeqni gheur-awr nae, naqliq jir ni poeq poeq-eu naqliq paf-awr nae, lo ngawq ngawq-awr can jeq lor-eq. Yawqnan navluf yaw-aer ma-aer cav nga. Aerkhawf ni tiqnan aqyawf lo ardzaer lavganr dzeur-eu baqda mirnae, aqyawf lo coeq-ir ngae tiqjawr, aqyawf lo khoer coeq pav coeq shav jir-awr coeq kuq jir nae aqyawf nga lar lo nae teuvdov lef-aer nae garma gaq jeq lor-eq. Nar aqcawq ghawqmya ghaq ir nae haw-ir nga. Or laer, maqshir daef-a siqjeq ghaq lor khoer nav coeq gaq nae. Nar beu aqyawf nar ngoer-a jeq, or ngaq lo teunav nar poeq-eu coeq kuq jir nga laer, ngaq lo teunav nar poeq-eu coeq pav coeq shav jir nga laer aqyawf ngoer-a jeq lor-eq. Nar aqcawq hawmawr ngae, or laer nawr nawq lo khoer coeq cawv nga laer par ngoer-eu maeqbir dovle nya siq laf laer, hawsher, nawq aqlaf tiq laf tsaev-ir taq nae oe ba gan gar-anr laer aer nga lor-eq. Aqyawf haw-aer ngae, or par ngoer-a jeq lor-eq. Aqyawf aqlaf tsaev nga-aer ngoer nga-aer dur-aq maqngeur-a. Aqyawf naqliq aqlaf-anr bae tsov khoer garpav nga laer ngoer-a jeq lor-eq. Ngaq naqliq teunav poeq cawv-ir nga laer ma. Sharnoeq hawsher. Tsawrhaqzaq ghawqmya pov, yawqha-euq mawrdo gaq navmaqtser lafnyir paw gaq-eu, byawq-a mov-a-euq jeq-anr bae gaq-eu, aqcawq nae mirtsaq-eu siq nae khoerjeq arjanr heujeq arjanr laer aer gar gaq-eu lor-eq. Nymr โทรศัพท์ jir iPhone yawshuif par dov-ar nga, iPhone 13. Ngar tiqjeq maqgeuf haw siq lor-eq, pyur khawf maqjav laer, iPhone nae ma nymr 13 keuvni keuv-ar nga. Mirnan khof-anr nae 12 dov-ar taef par dov-ar nga. Nar ghawqmya ghaq aer ma, pyur jav deuq beu yawmuiq ngar lor-eq zeur nya nar. Aerkhawf ni yaqguq tiq ghaq lawr nar pyur maqjav gar keuvni laejae laejae, maqgeur gar keuvni, maqjav gar keuvni laejae laejae heulof jan-eu taf nar, khoer baqdanae aryaer สิ่งของ-anr bae myawqganq ardzaer taqhuiq dzeur-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr bae aryaer maqtaqhuiq dzeur ni. Aqjeq mirnae nar mirtsaq khoertav jav-eu tsawrmyanr maqaer, pyurshuir maqaer, zmrlo maqaer, yawqjeq navluf heu nae aqduimaf-euq zir khoer maqpar geufler nya. Jav nar khawf yawmuiq nga. Aerkhawf ni heujeq-eu baqdanae aqduimaf-euq zir smqmir ni aqduimaf yawdaef taqdaef laer aermawf-eu jeq pyeufle lor-eq. Aqduimaf mirtsaq khoertav heusiq-anr bae aryaer taqhuiq-eu taef maqngeur-eu, nyiq sawr paeq-eu mirtsaq tanq-anr yawshuif shuif ghae siq-anr mqtav-anr jir ni bi taqhuiq mawf mir-a lor-eq. Mqtav-anr bae bi ปรารถนา, khoergar bae bi lof mawf mir-a, khoergar bae nuikhanr bi jav mawf mir-a. Mirtsaq heusiq navmaqtser. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heusiq-aq povlav parlav, mirtsaq heusiq-aq tiqhae larhae taef-a. Aqduimaf zir jir nya-eu aryamq baw mae, byov-ir nya aryamq baw mae. Aerkhawf ni mq khoertav nar tiqjawr-iq maqbyov-ir-a, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawbyawq byawq-awr daef lawr-eu khawf, mq khoertav-euq gharduq jir sharnoeq-awr aryaer taqhuiq-awr nae, Miqyaer aryaer taqhuiq-awr Miqyaer naqpav tif bijav-awr nae yawdaef daef-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-eq. Yawnyir 27 lafkhoer boftaq-eu, teumirnae Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae lor-eq. Mqtav ghaqkhaer deuq jir ni tiqbyan ni aqyawf nae yawkaq ngae tiqjawr, aqduimaf-anr bae lafsawq bifnaeq laf mae jeq yawqha nae har mr taq lof-aer ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-awr saer, nyiq sawq aqduimaf yashir lawnmr-aq, maqngeur nar nyiq sawq Sanqpaq Yeqsur yaqkale lawnmr-aq, iqnan aqduimaf za paq ghae lafsawq khoer aqgeujeq nya. Nawr sharnoeq nawr lafsawq za paq-aer mya laf? Armyavni za paq-aer nya. Lafsawq za-awr maqza khoer-aq, nawq nae aqduimaf nae mrtaq khoer aqgeujeq le laer heugar nae ir nga. Nawr yawmuiq jeq mrtaq nar yawmuiq jeq ya mae. Nawr yawdoer jeq mrtaq nar yawdoer jeq ya mae laer aqduimaf yawqha nav siqnya mae lor-eq. Nawr Miqyaer gharduq gar mrtaq nar Miqyaer carlar boftaq-eu mae. Tser lafkhoer boftaq sanr-aer, nawr ircuf tiq hmq taef kharnaeq-eu khawf, Miqyaer gharduq noeqkeuv nae kharnaeq nar, nawq-eu gharduq ngar boftaq ma laer aer-eu mirnae, iqnan aqduimaf nae Miqyaer gharduq gar mr-eu, uqduq tanqnymr cawba-eu, saqlaq-anr cawba-eu, aqcawq-anr cawba-eu, nawr mrtaq-euq jav taf nar, Miqyaer nawq-anr bae guiqlanq bifnaeq taef-a lor-e. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq-anr maqcawba ni, aqcawq-anr jabu jadoer taef-aer heulof ghae taf nar, iqnan aqduimaf-anr bae lafsawq ghof paq-aer nga laf, aqyuif aqnyir deuq yanqpaq-aer sharnoeq haw lor-e. Aqduimaf lafsawq za paq-aer mya laf laer. Khoertav sanqpaq tiq ghaq jawr-eu jeq, tiqkhof tiqpov aqyawf aryamq keuvlar ngae tiqjawr, aqyawf yaqlanr uqdae deuq yawqghaq navluf sanqpaq-anr bae bi damq khof-eu aryamq laer baw-eu jeq lor-e. Tiqkhof keuvle ngae, sanqpaq oe-awr, sanqpaq-euq yaqlanr deuq ngar maeqhu paw ciqhmr nae lor-e, aqgeu ghaq sanqpaq-anr bae aqgeu jeq damq naeq mawf nya laer bi damq jeq lor-e. Nar damq duidui mae jeq, tiq ghaq lawr nar siqhoq damq, caer damq naeq, pyur damq naeq, shuir damq naeq, kharjav-eu jeq damq naeq nga lor-e. Nar tiq ghaq nga laer aqyawf hawqsar sar-eu tsawrhaq baqdanae aqyawf tiqjeq maqanr-a jeq lor-e. Nar caer khoer-eu cuivcuiv tiqtuv anr taef-a jeq. Aqyawf beuq-awr nae caer tiqtuv khoer tuv taf nar damq laer sharnoeq nar or laer, ngar caer tiqtuv-eu damq naeq jir nar ngar dzaq maqpar jav mya laer, par beuq-anr ghae, cuivcuiv taef par yurdov-awr maqpar geuf nya-aer yur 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 nar arsaq saq-aer ngae tiqjawr, caer tiqnuiv taef maqngeur, tiqkhaev taef damq naeq jeq lor-e. Caer tiqkhaev taef sanqpaq-euq-anr bae lawr aqyawf zaqlanr deuq paertanr ciq mr le gar tiqkhaev taef damq naeq jeq. Nar yawqghaq navluf damq naeq jir nae aryamq tiq ghae dzeur-ir taf nar, sanqpaq paraer-a jeq nar lor-e, nawmaf nae har damq naeq lof-aer ngar jir ni shuir khoer damq khof naeq nya laer. Nar teumirnae hawqsar sar khoerghaq aqgeu jeq za nga laer taf nar, shuir khoer caer tiqnuiv heu maqngeur, tiqkhaev taef aqyawf nae damq naeq lof heulof zaq taef jeq. Nar aqyawf sharnoeq-a jeq or ngar laf laer laer ardanq bae ngae nae tiqtuv damq naeq lof nmr-aq, ngar jir ni shuir tiq khoer za-eu beu, tiqtuv za-eu beu laer smrmuiq muiq-ir beu laer aqyawf heulof noeq-a jeq lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir ni yanqpaq sharnoeq, Sanqpaq Yeqsur yaf Kali ngae nan aqduimaf nae mr-eu jeq aqgeu jeq le, aqduimaf nae bifnaeq-eu jeq aqgeu jeq le, maqmr gar maqza, maqbifnaeq taq gar aqduimaf khawf ni maqza nya. Nawr heulof noeq taf nar, khoer-aq, nuinoeq maqmuiq-eu tsawrhaq noeq-eu mae lor-e. Aqcawq lof maqnoeq-eu maqngeur nar, มีปัญหา tsawrhaq garkawv jav tsawrhaq noeq-eu mae. Aqjeq mirnae nar aqduimaf khawf siqnya, gar mr-eu deuq, garja mr-eu deuq, jeqgaf gaf-eu deuq, aqduimaf nae arlaq maqdaeq taq gar aqduimaf tiqjeq maqza nya. Heulof durni, iqnan aqduimaf Miqyaer nae oe-eu lafsawq khoer za mawf-eu taf nar, aqduimaf mrpaq sarpaq ghae jeq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae mr-awq. Aqduimaf mr-eu taf nar, tser lafkhoer boftaq-a sanr-aer Sanqpaq Yeqsur yaf Kali ngae nan aqduimaf-anr geurni, aqduimaf-anr bae of paq-aer Miqyaer aqduimaf-anr yawqghaq navluf bifnaeq ma laer aer-eu mae lor-e. Arsaq saq-aer ngae tiqjawr, ngar nawmaf-anr aqdirmar mar aernaeq nya jeq. Nawmaf-eu gar tiq ghaq law yawf nuf-eu tiq ghaq law nar, shir-eu jeq-anr khoergar maqghov shaw nya siq. Shir-eu jeq khoer arnavni guvlar paq-aer laer nawmaf maqghov shaw nya siq jeq. Sanqpaq Yeqsur maqyaf Kali-euq khoer nae nan keuvni, tiq ghaq law nar aqcawq aqgeu jeq maeqnaeq aqgeu jeq janaeq khawf maqnarhaq lor-e, maqguv-a. Heulof-aer daef-eu taef mae, maqnoeq pov maqnoeq par. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawr arsaq saq-aer ngae tiqnan, Sanqpaq Yeqsur yaf Kali ngae khoer nae nan siqnya mae jeq. Nawr aqjox ghae lawr nya laer, shir-eu jeq teu aqjox ghae nya laer, lawrcar aqjox ghae nya laer yadzaq haw yasiq nya mae laer aertaq. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf siqnya ma. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr ghoe nae taef aqduimaf mq khoertav le nya laer. Teumirnae iqnan aqduimaf garma yawqkanr yawq maqpar danr-aq, Sanqpaq Yeqsur bae yawqpar ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur yawqmuiq jan heulof ghae taf nar, iqnan aqduimaf Miqyaer nae yajawr le mae. Tiqnan arsaq saq-aer ngae tiqjawr aqduimaf daef saqlaq zir zanya mae. Teumirnae aqduimaf-eu zir arpoeq taqhuiq-awq, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqpaq yanryanr daef-awq. Nyiqsawq shir-eu lof-aer yawqpaq yanryanr daef-awq. Heulof ghae taf nar, nawr yawqpaq-aer yir-anr bae gaq-ar nae yawqmuiq-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-e. Aryaer heu-aq, Miqyaer-anr bae jan-awq. Sanqpaq Yeqsur jan-awq. Hawr nae aqduimaf Miqyaer-anr bae dawq lor-e. Ghaqkhaer Pawrluv-aer sanr aqyawf daef-eu khawf ni, Miqyaer saeqlanq saerdov-ar ni aqyawf daef-awr nae shir-eu khawf ni, aqyawf jirjeuq gha ma laer aer-eu baqdanae, iqnan aqduimaf jir ni Sanqpaq Yeqsur-anr yawqpaq-aer dawq lor-e. Saeqlanq saerdov lar paq-aer, Miqyaer-anr jaceuq jeq dovlar paq-aer, hawr nae Sanqpaq Yeqsur yaf Kali ngae nan maqngeur nar aqduimaf shir nae khawf ni, aqduimaf jirjeuq nya paq-aer, jirjeuq khoer-aq daef saqlaq zir, mqmaq maqbyav zir, Miqyaer nae aqduimaf-anr laeqhmq naeqtaq-eu jeq khoer pyeuf mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe nae aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Yawqha navluf guiqlanq ma lor-e. Narhaq-awr nae yawmuiq mir-a, gardanr coeq mir-a laer noeq nar, lafov paw tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq lor-e. Hawr nae ติดตาม laer jir ni tiqpov khofnaeq-awr, narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer noeq nar, aqduimaf shawqdeuq, aqduimaf gaq-eu deuq, aqduimaf aqda aqma, aqduimaf zaqdeuq-anr khawf ni cae-awr nae bi narhaq naeq nya mae lor-e. Yawqha navluf Miqyaer bosav guiqlanq ma lawr.